sangre! Tinapalabas. Nagpa-Espanya ni Don Esteban, gaputa kayat na makita ti mapa nga imbagan nila kay Usep. Iti kawan na. Kinay kayat ni Lolita asaanen nga agawid da Benito ken Pedrita iti balayda, ket umyandan iti bilya tapno adda kadwana. Napan ni Lolita iti ayan ti inana. Idinto tanapan met na kitsyenda da Benito ken Pedrita, apaman anay tulod da daytoy. Malaman, idi palagit ni Pedrita asukunen ni Benito ni Lolita. Ngem kinuna ni Benito, nga umyanen daytoy iti ayan ti inana. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro, un sangre! Makamuka no di mo sukunan ni Senyorita, Benito. Sa anak mat nga ruden nga agluto iti para ken kuana. Agluto ka iti naimas para kadata bakit? Anya? Mapadasan tamot ita ti biyag ti baknang. Data ti bumalay dito'y Villa Gabriel, tawan dagiti amo ta. Ambisyoso ka mat unay, Benito. Ay sus, gundawayan ta. Awan da nga rod, di damot makita ti aramiden ta dito'y. Apay, anya ti aramidam? Aghanin ta. He, laklakayan. Oh, da kayo akabalyaw. Awan makunayon ha. Intad konti ka ninyo. Tinumin nyo. Ken ti vitamina yo. Awan nagsakit ka da kayo ha. Kas kala mauyong ditanta kasarsaritan pa yan dagita kabalyo. Ay sus, makaawat dagito'y bakit? Kas dala tao. Dilaunay istalyod. Masirib da ita. Dita ka man laang. Uy, agluto kay tinaimas sa pangrabyan ta bakit ha? Ay na. Nagsaya at talaga ti biyag mi no kasto nga awan ni Don Esteban. Agulay ka. Adamot dete inted ni Senyor adinan usaren a para balay na. Bado ti Don Dayjay. Inak agdigusen ket isuot ko dayjay. Kasla siya ko ni Don Esteban no isuot ko dayjay. Mi esposa Pedrita, naisagana mo ti kumida? Anya ti... Benito? Oh, payakas ka lang nakakita iti alalya. Apay day taroba ni Senyor Esteban nga insuot mo. Napan ka nagsukain iti aparador da? Anya nagsukain iti aparador asasawam. Inted na kanyak da itoy. Anya? Kita enak. Bagay ko ka day? Sirigan nakman bakit? Bagay ko kadimat ti maawagan iti Don Benito? Bueno, Senyor Benito? Agraraman a Benito taiso. Si kamay. Parag papas mo't da tao nga agbyag akas lagawn. Maditi kastangar aramidam. Tapno awan maatew. Ingkamot agdigusain. Ket isuot mo met dayta insagot ni Senyorita Lolita nga atidog abistida. No isuot mo dayjay, kas kaladon yameten bakit? Awagan kan tumeten iti Doña Pedrita. Madi ka kadipay. Ay, Benito aya. Agriing kan Anya ka kadi Pedrita? Sikalaang ti agraraman. Di na iramraman. Anya ti masapul yaw? Nagkukuyog kayo matan ngay may dito'y Villa Gabriel. Awalan di sana. Umay kami ang pagpakasi kani Don Esteban. Ita pa, itawan ni Senyor Esteban. Di mo man kanuman.
Awan ni Don Esteban kung naklangarudan. Apay aya di kay makawawat. Binito. Pasensya am idan. Imbaga kon kadakwada nga awan ni senyor. Nung bida mamati kanya. Isang bagak mo may da dito itapanaknakan dia. Imbagamot gaya man niya Ama-Josep nga awan ti amo tayo. Ngam di kay kitin mamatay. Apay, anyat pa nagkita yo kini Ama-Josep ataltal ka ni Senyor Ije Away. Ulbud ka di alakay iti panagkunayaw. Awan ni Senyor. Awan. Iso pumanaw kayon dita sango ti ruangan alandaw. Binito. Mga masisante kayo itong sumangpat ni Don Esteban. Nay, apay akas na tipunam Ama-Josep? Kasla si kamatante iso. Imbag man ta nakatakaw ka ito bado na. Ay, saan ko tinakaw na ito? Intod ni Senyor Kanyak. Mala, ibagamon kadakwada pumanaw kayon. Awan ti mangted iti isang yaw, taawan ti amo tayaw. Saan tayo magbisin dito Hacienda Gabriel? Nga ori agkurang ti pagbiag tayo. Ren kurang ti bingay tayo iti talon. Agbiag tayo no nagagat tayo lakit di. Agpaiso tayo taapong? Nangagyat ako na ni Luciano. Nalawa mo tilikudan ti pabalay tayo. Nalawa ti intad ni Don Esteban apasat ti Hacienda Gabriel. Pagpatakdiran iti balbalay. Babasit mit dagiti na ipatakdir a babalay tayo. Iso nalawa ti likudan no arubayan tayo. Basta timot iti dianom iti talon taadamat pinaramin di Don Esteban paiyas wano kanal. Pag nanti dianom manipot iti dakkel akarayan. Nga iso ti mangpaspasayak iti kataltalunan. Agmula tayo itinat natin kanda dumapay nga pagbiitan at pamataodan iti kanan. May supusup iti inapoy. Gusto ni Apong Josep. Kasta ter aramidon ni amang ko. Nagbangbangkag kami iti likudan ti kalkalapomi. Nagmula kami iti kamuti lanot. Kan kamuti muro. Dandani makalita dagijayan. Agbagbakas dan. Nangigyo. Puno ti imbaga ni Luciano. Tulad din iti araramidin na. Tumot natin magimulan tayo. Sigurado nga lang tumot lang ni Don Esteban ti maapit. Saan na nga alaan? Ti kunanagin ni amang kau. Kat ibingayan tayo lang iti pangramanan tayo jibilya. No kaya dati agsida iti natang kan mga niti prutas. Matlagayam. Ala. Agsubli kayo, nakadagiti kalkalapawi yo. Agtrabaho kayo para iti bagbagi yo. Sana day talagur ura iti manabtog dita. Mayat jembaga mapok Kasta, tulungan nak nga agpalawag. Bukas di makauawat dagiti kapurukan tayo. Ay, aguray ka man. Ay, manutawon mo na pok. 18 lang nga pong. Si kansamot deta diyan ni mga sawa. Una pong. Ay. Isungarod niya, umag-agawa akmat at tumultulong iti trabaho, da amang ko. Wala. Ay, kasta ati buwero. Mala. Mga sawa kan tungaroden. No, agiskwila ka kunak kuma. Angam kunamot ni amang mo, nga awan baal na amang pa-eskwila kin ka. Maawatak deta apong. Maawatak dagiti dadakkel ko. Umagawa aglayan niya agtalom. Tinto agbalin na putot ko ta giskwela. Kasta. Ay, dayawon ka, apok. Umasinso ti agpamilya. No, kasta ti kapanunutan na. Malala, umagawa ka nga ron. Saya atam ti agtrabaho, apok.
Agarab ka dito'y Brutus, Mapanak man iti ayan dagitag bangbangkag. Di ka umad-adayo, Brutus. Agarab ka lang dito'y turod. Nimit Luciano aputot nila kay umpong dayta. Nene. Atidog apaltog tinakasabit iti sanga timangga. Kaabay tinakasabit metlang abayon. Balon nga tatilinaon dayta. Agap, dayta nakabiti na paltog. Asino nga tati aking kukwa dita? Iskupita mo't gayam. Pagtirtiro da nga ta iti tumatayab dayta. Ado nga minti pagaw kada alimuken ditoy. Ang mga nuad dapay makadanon nga abuyo ditoy, manipod dita kabakiran. Luciano! Isardeng mo pala de tagbukwal dita! Nakita na kung dito'y sirok timangga. Umay ka pa'y dito'y linong, Luciano! Di ka unay! Umay ako ng pinitaw! Ubayan ti loko. Naidumduma day takadagiti amin nga agtutubo alalaki aputot ti manlalon. Nagagayt, ken talaga nanakam. Adda na panunot ko. Wag, napintas tinapanunot ko. Aganok ta ko na mang binitaw? Wag, at damot gayam iskupitam. Apag iso, tad damot iskupita. Angam, naidumaday jay dita iskupitam. Ha? Anyamot tinagdumanda? Agpaiso nga iskupita kit-kitaan. Awan duma na itilanga dita iskupitam. Ngam, bala ti kalibre 22 ti bala na. Ha? Oh, di ka kadi agbilib? Pasadya day jaya pinaaramid ko iti agar-aramid iti paltog, iti baryo tiko. Ha? Ni, ijay mo ti nang paaramidan ni amang ko iti daytoy mang binitaw. Aya. Kita agman ti bala na. Uray jak ipakita. Kapadpada siguro ti bala di paltog mo. Kita aklaeng. Mabit lang. Nay, kaya't mo asawen, ikarkargam dita bayon nga ayan ti balon mo, kat ibat batim la dito'y sirok ti mangga? Wen mat? Ay sus, delikado barok. Kasanunuad na maisarong atulisan ditoy. Ket sukainan dati bayon mo. Aramaten damot lakin ka, day taigam mo. Di tanto aramidan ti kastamang binito. Nasingpot damat. Nay, kaslam amum ida Saan mat? Damag ko lang. At na panunot ko, Luciano. Numayat ka, agkuyog ta. Anya dita? Mapantaaganop iti kabakiran. Nalawat iti kabakiran na masakupan ti Hacienda Gabriel. Adulakit di ti atap nga ayop ama ano pantay jay. Talaga nga ato. Napadas min kin amang tinapanaganap. Kastaya. Sige, ibagam kiniamang mo. Mapantayon to aganop. Anya, in kayo aganop. Uwi na po. Mala, sumurutak to. Kano ti ipapaniyo? Intong parbangon ka no, kuna ni Mang Benito, apong. Ay, apay nga itong parbangon, apo. Kastamot ti kunak, apong. May mayat no, agrobwat tayo dito ipatat iti malam. Kumita tayo iti pagpalabasan tayo iti sumagmamanong nga oras. Sa tayo to aganop iti parbangon. Ay, huwag rabi iti panaganop. So, mapantayo iti kabakiran sakbay asunit ngat.
Awan angin na. Bumbak man. Oy, Benito. Apa nga inruwag mo data iskupita? Yung kami aganop kada Luciano. Anya? Wayne, ado ka no ti manupan iti kabakiran ang masakupan pailang ti Hacienda Gabriel. Agar-aramit ka. Saan aday ta ti trabahom? Kakaiso na anawaya da tao ita. Tawan pa ni Don Esteban. Wanang... Martengkan, di ka man nagbalin akong trabida? Agab-abuso kan, Benito. Panunotam. Ang mga no pa kaikatam akatalak ni Don Esteban ti aramidam. Awan mate, di namot makitkita. Kat no maamuan nanto. Maamuan na ano ibagamdang nga? Saan asyak ti mangibaga? No di kat dagiti makakitkita ken ka. Di ka man. Si kalaang ti kadua ni Senyorita Lolita dito Villa. Iso asigurado man nakatrang ka amin atawa ken ridaw apaman asumipngat. Mapan kayo itan? Wayne, ita kano amalem ti sasangat May. Dila kay usip ti kadua May. Pagsakayak ni Brutos, kukudak met jay dua kabalyaw ta pagsakayan da Luciano. Inukod mo matanda kita kabalyo ni Don Esteban, Benito. Oray, ket awan met ni Don Esteban. Benito. Inukod ko na, tapno agkabalyo kayo, mate. Narigat met no, nakakabalyoak, sakit magmag na kayo. Amang ano, agungot ni Don Esteban inton sumangpat. Di nanto maamuan, basta awan agtagtagari kada kayo. Di mo maibaga, Benito. Siyak ti makamo. Ayabam ni amang maun, Luciano. Mapantayon. Mala. Ayabam ti amam, Luciano. Agkasakay kami dito'y may sa kabalyo. Ta si kadita may sa. Nalaing agkabalyo nila kay Usip Ado pa'y laing ti atiwan ng agkabanwag. Dinto ta nasuruksan nga 80 ti edad na. Hey, Ama Usip! Agannad ka! Di mo na partaka, dagpataray, kat medyo akiki din ti pagnan. Kasi agannad! Saan ka na yun? Di na kawagiran! Pudlutin ko na ni Among bro, mga Benito! Aginayad kan Brutos, delikadong tidalan. Mang Benito, agaramid tayo ti pagpalabasan tayo ti Sardam. Anya ti aramidan tayo? Nagtatayag dagiti pinuon ti kayo dito'y nagsardingan tayo. Kaslas subit ngay tayo. Ngam nasapa pa'y mutla ti oras. Kasla rabiin ta napuskol dagiti nagtatayag akayo di tayo. Para kin ka dito may saasako. Sakaw? Apay dito'y? Agaramid tayo iti sinanindayon ang maigalot ka dagiti pinuon ti kayo. Iso ti pagidaan tayo, inton makapangrabii tayo. Kasta ti dami dito, no umay kami agan anok. Mang Benito, kabalan ti agid tayo ti sakong indayon? No, kabalan ni Ama Usep. Hey. Apay kat ajak kabalanan. Ay, shh. Agulimak kayo. Ulimak. Saan na ada tayo ti tao dito kabakiran? Asino dagiti nadlaw dala kay Usep ang nakakabalyo iti kabakiran. Gagayem, di luwaya na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre!